Dan hadirin sekalian dan dewan juri, kita sambut penampilan dari nomor urut 04. Beri tepuk tangannya yang meriah. Ma bamban tu mantong. Oh, ma, ka ramé uroe nyoe, ah. Baju ni muah. Eh, baju kuning. Hai. Tak trek mana merupa dua tu. Aduh, tak suruh mi Sabang. Tapi sama dong. Mandum cit. Bèk lé, ku telepon ngon ku ilèe. Oma, na miss call dari cowok. Aduh, tak lagak cowok nyan. Oh, ka miss call yo. Ku HP lé. Oma, bebek HP. HP ai. Eh, HP. Oh, nyoe ka lagèe ureueng budoe HP. Kaku. Selfie lé sigoe. Oh, salah. Lagak that laju selfie lôn. Oma. Na SMS dari cut abang. Bèk aku telepon lé sigoe. Abang. Abang. Aduh, abang. Abang. Ha. Ka leupah lé, lôn ka trok Sabang nyoe. Ka trok Sabang lôn. Neujak aju bagah, bang. Ah. Oke, makasih, bang. Abang. Iya, bang, ya. Tak imut abang nyan, bèk lé ku upload lé bak Facebook, beh. Nyan, bang, tak tari ku. Abang nyan kan penonton kan, tak hi aju. Hi peue lé? Hireuen. Ha. Mana kamu rempak, Mak? Apalah hu. Aduh, misai kan. Keren ya, Budi. Bèk lé, kusap-asap lé. Itah nyoe na ata kucok meunoe likot. Bak panitia. Ma panitia ba kucok tah siat. Keluaran keurukuah. Kupeuduek aju ilèe. Oh, Po Taala, that hék uroe nyoe. Su'um tuloe. Tusoe nan lôn. Nama saya Janet. Janet. Nyai inoe Janet, nyai likot tu Fahmi sinan. Fahmi, tahu lé. Lôn jeuet ureueng inong nyang tanya. Aduh, lôn baca kok nyoe kan. Ikut dari juri tu. Hai, anak tu. Leubeh Abang Joni kan, yang penting saya ka, jadi ureueng inong laju kan. Ya, betul. Meunyoe mirip sama ureueng inong, tu kena pasal lagi nanti. Ulang, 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 ulang. Iklan ayo siat. Biasa tanyoe iklan mahai di peng. Simeunan jih. Aduh, dah semut sabar. Hai, balik. Boleh. Ayo. Ya, tak lagak, ya, tak. Bukan suruh-suruh, klai, klai, klai. Oma, tak lagak uroe nyoe. Beleh, hek tak kunci kotak nyoe, wah. Tak palo, wah. Hei, nyoe beutôi, bah. Terus lagu lé. Apa loi sinongan? Kak silop lé, apa? Nyang bak mon tupo ka cua. Ada pada, ada, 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 ada. Eh, temu laki gajah tu mana? Ka u panggong Berea lagi, silop, aduh. Malon droe bukan silop cit. Aku pedih. Meunoe tinggai bak sapa, eh? Eh, bak kapai maksud jih. Dua. Droe ni nyang nan, Ibu Janet, ya? Nya, soe gata? Wah, na turi. Biasa janda kaya. Nyoe paling kaya i Sabang. I Sabang, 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 mandum Sabang nyan teuralon. Hai, peugah droe kaya. Nyan bak Facebook, tiep uroe neukomen foto cowok lôn. Hai, soe cowok kah? Lôn na turi. Nyan abang Romeo kan? Romeo cowok kah? Apa salah? Peue ka silap mata jih. Ka eu lé tahi buaya madeueng. Apa salah? Daripada droeneuh, buaya na madeueng? Buaya madeueng ngon buaya ka madeueng sama hai. Ada gege kaya lôn. Kah nyan. Aduh, ya Allah. Dua bakos baju sarimi tapi. Alah. Mana mau peugah? peugah laén buta-buta. Inan ada. Nyoe ka terlalu lah ya terserah-serah lôn. Ayo na urusan dua tu. Ada. Urusan. Dua tu urusan. Mana level lôn ngon kah. Make up na, jangan lucu. Tak boleh nilai bibi juri. Bah, keudeh kak hai bibi muah, tak lagak bibi lôn. Bibi kah meukurai keudeh. Karok raya. Pokok jih, hana peureulèe tahu. Nyan, ngon Bang Romeo, bèk na lé. Ka aneuk miet talong ureueng tuha, walaupun beuploh lagèe nyoe, ka la tari ku mantong. Na tari? Hana ka kuôt agoe. Nyoe pemenang Miss Universe. Muah. Ho, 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 ho. Asèe mian. Kalau ka trok saboh teuk landok. Peue lé? Karu mantong. Peue na lé paké ka meunoe, miyueb deungoe ipat éh. Iji nyan nan. Iji, gobnyan na lé, ka tuha na thèe untông. Thèe untông ka bèe. Bèe gobnyan. Hana dak sagai ngon ureueng tuha. Ka eu kukutu jadi tai. Sadis. Ka raya. Hai Kasim nyan. Hai kudeungoe lé geulinyueng lôn. Nyoe pih nyoe barang di luwa. Hai. Surah ke lagèe susur ne ko. Si tiga peugah. Kasim mah, apa. Betul lagak tu dah, si peugah tiga tu baru tari ratu. Si Lena. Keren, keren. Boleh, lidah ron, lidah ron ne. Oh, kan. Nyoe hadiah. Dalam. Hah. Oma, hana ro, tapi kok hi. Om lah, maka kubu keunoe. Hai, lôn kuat tanyong, pakon paké. Ji nyan. Ji, ya cok cowok lôn. Hai, di peue lôn paling kaya inoe. Ya cok cowok lôn. Mana cowok nyan? Oh, nyoe payah peuleumah baka. Mia ka eu ka tahe keu hi Herjunot Ali. Ali Badsah. Oh, bèk peugah beuh. Gobnyan hi Kim Hyun Jong. Soe nyan hana turi lôn. Nyan ka eu. Ya, cowok lôn nyan. Hai. Kapalo teuh. Aneuk miet kah mantong. Peue cowok kah hana meupeue pih. Hai, dah aneuk miet lagak lôn mantong lagak. Lagak tak lagak lagèe nyan nan. Tu tak hi miet basah. Kalau lagèe raneuk nyan hi meuruwa madeueng. Aduh, meuruwa madeueng ibu galon. Meuruwa madeueng. Harus sedih. Memang beri. Memang beri. Udah hai jilbab nyoe. Betul dia berdawa. Hai, nampak kalau BBM belum tadi. Kalau tapi. Bele, ayo naik musuh lain. Wah, ting dong, ting dong, ting dong. Betul, nak main HP ku. Bak lôn lagi keupeugah. Kan, nak main apa? Anak minta apa kan, kalau dalam tablet ni, nah, nah. Penonton ada ni, nan. Ah, dah jok kena. Tablet gaji apa yang mama apa hari nak miet. Malam pengen HP ku. Kan na lé saboh. Aduh, hai bèk lé, bèk lé, beusiat. Na ureueng lagak inoe ganteng that nyan. Iya, lôn ke? Aduh, ya kah. Ya kah ka semen beton. Sudah ya. Dadah. Nah, samping pat lah nan. Aduh, nyoe cowok lôn kan. Han jeuet cok lewat kah. Na deungoe? Ngalah ngon ureueng syiek. Ha, kalian kalau BBM. Kenapa main? Ting, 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 ting. Reng. Kata lôn, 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 siapa dah main? Ya, dia peugah kat nyang ke apa? Pak, katrok. Hai, dia peugah kat nyang katrok, ini kot lôn. Pak lé kat nyang. Hai, dah pala tu na ureueng cék mantong. Cék, cék, gula darah, asam urat, cék, cék. Mantong na ureueng cék kami. Kamu, kamu. Hai, soleh. Soleh. Ini. Nyan cowok ureueng ni. Ka raya dong pera ni, ha? Cowok lôn sang nyan. Ya, bebek. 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 Bebek nyang keunong bak bebek. Nyang baroe jih teuteumua, ya, apa? Nyoe ureueng jih. Droe nyang meunan jih gurada mantong. Hana rupa wéh-wéh. Apa, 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 apa? Apa? Ka apa? Bicara keudroe ni, apa? Meunan. Oh, hana lagèe bak HP ko. Bak HP ka kamera lhèe 60 pakai, edit 46 go sang. 46 go ka meunoe, hihi. Lôn nyang meunan ikot. Ikot, oi, lagi ikot. Prai lé lôn agam cit. Oh, kepala tu. Agam mandum orang nyoe. Nyan kan? Apa nyoe? Nyan ku amanah bak kah beuh. Nyan ka basoe-basoe lam citra, na deungoe? Nyan sampai tinggai, habéh kah uroe nyoe. Habéh kah. Penonton, nyan jeuet kah sumbang keuraneuh uroe nyoe aju. Hai, lagèe nyan. Aku mati dah sira. Hai, kudeh, datang lu. Muda lu Rina. Oh, oh. Lah, orang mati, muda lu. Baik, gak kuat. Tengok. Kau sini, kau. Kau aku rah, muka, muka ikut aku rah, aku. Muka dia, ya Allah. Muka tak jadi, ya Allah. Oke, mana tepuk tangannya yang meriah, luar biasa. Kamera lhèe 60, winong 12 pajoh. Langsong janji tajak beutroh, kalon beudeuh, deuh, deuh. Cok silop, cok silop, cok silop, hai dek tajak meureumpok. Cikidot, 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 payah tueng cok silop. Iya. Oke, berubah profesi ya, dari MC jadi penyanyi ya. Oke, begitulah ya, baru kita saksikan dari nya nomor urut 04, karu beuklik ya. Fenomena sekarang yang terjadi bahwasanya ya seperti itu ya. Kelihatan di sosial media, di Instagram, Facebook, di Path, di Snapchat ya, atau juga di tempat-tempat lain begitu tampan, begitu menggoda, tetapi malah aduh ya, nyesel gitu ya. Oke. Terima kasih kita ucapkan kepada nomor urut 04, kepada nomor urut 03, kepada nomor urut 08 dan 02. Informasi kepada Bapak Ibu hadirin sekalian dan juga dewan juri bahwasanya untuk sementara kita break dulu untuk jadwal sholat asar dan kita akan lanjutkan kembali di jam 4 lewat 30 atau 16 lewat 30 ya. Dan juga ada nomor peserta nomor 05, 06, 07, dan 14. Dan di akhir daripada lomba lawakan tersebut akan ada pengumuman lomba cagok atau lawak Aceh. Dan juga